I veliko pozdrav moji ljudi, Devušnje, danas igramo Sampa na Blackjacku. Danas video kao što se vidite, predstavljaj braću moja, ćemo da igramo rulit u kazinu. Znači opa za prvi pođete video, lajkite video, subscribe se na kanal, zapravo ne sremo, imate link u resicu ovog videa i tu ću što trebate uraditi za ovaj video, burazima. Znači opazno lajkujte video, idemo na ovom video pokušati 70 plus lajkova burazima i obavno se preplate na kanal i uključite zvonce kako vam stizali novi videi burazima. Idemo sad reporta da ima, hoće li upaliti G-chat. Eto, veliko pozdrav za svu braću što su napisali na F-chat burazima i G-chat je ugašen na žalu, znači neću upaliti, ne znam zašto, nema veze. Znači obavno kad vi gledate ovaj klip, ukoliko onaj, kad gledate ovaj klip je subota, znači ukoliko niste krenuli igru na Blackjacku, znači imate vraćanje statsa je otvoreno, znači subota, samo taj dan je otvoreno vraćanje statsa, eto onaj burazima. Ako niste još krenuli igru, to vam je savršen, znači početi da krenete igru, znači vratite stats i u nedlju je proslava. Znači u subotu je vraćanje statsa i u nedlju je žurka, znači cijeli dan nagrade, live event i to, znači vratite sebi stats u subotu, u nedlju isto nagrade dobijete, znači para, znači tamamo, ono, ne može vam biti bolje, znači da krenete igru na serveru burazmoj. Sad ćemo mi da dignemo pare, idemo da se malo kockamo u kazinu, znači burazere moje, eto veliko pozdrav su braću koja su napisala na F4, pozdrav Mihajla, Davida, Željka, Marka, Jašara, jel su gdje će tu palili? Nisu izgleda, ma nisu palili, nema veze, ajde. Znači sad nemojte odmah izaći iz videa burazima i zato što snimao sam ja, igramo u kazinu, mislim idemo u kazinu, ali ovdje ima poseban sistem ruleta, znači nije ko na kobišu, znači ovdje je poseban sistem, pokazat ću vam, sad idemo bankoma, dignit ćemo jedno 50.000, nadam se da i nećemo prokockat, nadam se da ćemo barem nešto dobiti, ono kad bi nešto dobili to bi bilo, to bi bilo ekstra. Ujeo PD, bježi policija, op. A jesam rekao eto iza nama, znao sam, a bježi od mene buraz, uvijek mene ganja i čim vide moj auto oni samo za mnom idu, a ne mogu od mene stignit buraz, možda sad ćemo mi njima pobjeć. Znači sad ćemo mi pobjeć pa ćemo otići u kazino, vidite oni samo mene ganja, ja ne znam šta je s njima više. Što mene samo ganjate burazi moj, puste me na miru više, da me ganjaju. Ma ako ja sa njima pobjegao, nema šanse da oni mene stignu, ma gotovo, ova mašina je pobjegla njima. Znači idemo sada ovdje ovim putem pa ćemo do kazina da odemo. Znači obavezno lajkujte video burazi moj, ono u znak podrške. E mi smo njima izgleda pobjegli, znači nema policija šanse protiv mene burazi, šta da vam kažem, sad ćemo mi malo u kazino da se, op, da se malo prokockamo u kazinu, ajmo. Opa, znači ovdje samo gospoda ide u ovaj kazino, a ja sam gospoda normalno. Idemo ovako u gast auto, ćemo uključat, ajde zaključit ćemo ipak. Ovako, znači uđe tu, jel ovo copyright muzika? Jel, valjda nije, meni je ugašeno vamo, jel ako ugasim ovu, a ja ne čuje se, bolje da ja ugasim nego da bude nešto burazima i iako nema veze što je copyright, ali nema veze opet da ugasim, da ne smeta. Ovako, dođete vamo, kod ovog ovdje stola, znači stol za rulet, idemo rulet i evo znači idemo tog, znači ovako igrate, znači rulet, vidite, next rule je za 10 sekundi, znači šta ćemo, idemo na crvenu, koliko ćemo uložiti, uložit ćemo 1000 dolara, znači crvena burazima, idemo će li biti crvena, znači 1000 dolara smo uložili, aj molim te budi crvena. Molim te, znači gamdom na aparatima burazima i kao što vidite odrađen je ono sistem, haos znači dobar, molim te budi crvena, molim te crvena. Aj ne, crvena, ajde crvenu daj, a ne crnu, jel crnu dao, je aj crnu dade, joj idem opet crvena, znači uporan dobija, da znate burazima, znači uporan dobija, znači ovo je po ono novi sistem, nigdje ovo nema, znači ovo je znači gamdom na aparatima burazima moji, dimo ćemo sad mi dobiti, znači ovo je historija šta je bila ono, znači crna koja je, ako je poslije crne će vjerovatno doći crvena, znači samo ćemo mi sad crvenu, znači kuckati, ako dobijemo burazima, ajmo da vidimo. Ajde znači, sad bi trebala biti crna je bila, sad će crvena, aj molim te budi crvena, ajde, znači crvena je prošla, ajmo. Znači, jedin ja igram ovdje, znači, a puta 2 je na crnoj, na crnoj, a puta 4 je na zelenoj, znači mene žutoj. Crna, opet crna, pa kako crna opet buraz moj? Pa daj mi crvenu više, a kad bi ja sad crnu igrao, ono meni dali crvenu, znači idem opet crvenu u koju ćemo uložit, ajde 2500. Ne, ja sam uložio 25.000, aaa nisam, oj dobro je da je max 10.000 buraz, oj ja rekao 25.000 uložio, ali nisam, dobro je znači za 10 sekundi, ajmo, 5, 4, ajmo znači moramo dobiti sad ovaj put, znači crvena mora bi, znači već je dva put bila za redom, crna daj mi sad crvenu, molim te daj crvenu, moraš mi dati crvenu, aj daj sad crvenu, molim te, ajde, Blackjack kazino, ajmo, da imamo, znači, ajde,
Prošla je, znači, ja će na zelenu sad. Crvenu mi daj, tu je tu, koliko smo dobili? 5000, lagano, znači, tu je tu, znači, znate, to je biznis, idemo sad na crnu malo. Hiljadarku lošt. Treba sad će biti vjerovatno crvena zato što su bile dvije crne zaredom, vjerovatno će biti sad trebalo biti dvije crvene, ali ne vezi, ovdje nije taj algoritam, sad ćemo vidjeti znači još 11 sekundi. E aj sad daj buraz moj, daj crnu, molim te daj crnu, ajde, nemoj mi, zelenu, oj zamisli zelenu, hoćemo poslije odigrati zelenu, da odigramo jednu zelenu da dobijemo 4 puta, je zamisli tu, ah ti majke, ja idemo zelenu, aj molim te, nemoj zelenu, daj crnu, pa. Aj crnu, molim, ne. Dat će zelenu. Ne se... Aj, dalo zelenu, kako sam znao da će dat zelenu, majke mi. Znači sad smo uložili na crvenu, aj daj sad crvenu. Ali kako sam znao da će zelenu dati, znao sam znači da će zelenu dati. Imao sam taj predosjećaj da će dat zelenu, daj sad crvenu, molite mi daj crvenu. Ajmo, ajmo crvena, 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 ajde, ajde, prošla je. Crnu dalo. Hoćemo na zelenu uložiti. Aj, 5000 na zelenu da uloži, hoćete, aj 5000 ćemo uložiti na zelenu. Zamisli sad ti je, pa pućemo 100% zato što je bila već zelena. Ajde sad držite svi fige, znači da ulažemo 5000 buraze moj na zelenu. Molim te, znači ako dobijemo, dobit ćemo 20000, 20000 to nije malo buraz moj, 20000, aj molim te. Daj zelenu, molim te, sad molim te, držite fige buraze moj. Aj molim te, prošla je zelena jednom, drugi put prošla zelena, aj molim te. Treći put prošla zelena, joj, neće izgleda biti. Aj molim te, zelena, zelena. Prošla, nemaš ništa. Ništa, crvena, znao sam. Ništa, idemo sad crvenu da uložimo. Koliko ćemo na crvenu, aj 1500. A jes mi krijeva sad burazir moj, zato što puko sam dobio sam, bukvalno koliko sam dobio? 4000, sad sam sve potrošio te pare, koliko imamo stats, koliko imamo sad para u ruci. Znači ja sam ovdje potrošio para, imali li piše u ruci koliko imamo para? Ne piše, ništa onda. Znači sad smo na crvenu uložili 1500 dolara, sad trebamo dobiti 3000, znači moramo sad izvati iz minusa. Znači sad treba biti crvena, aj molim te budi sad crvena, nemoj me sad zezat, nemoj mi sad crnu davat, ako je prošli put bila crvena trebala bi sad biti crvena, znate ono, valjda. Molim te daj crvenu, crvena, crvena, crvena. Ajde, šta je bi, crna, ba nemoj mi crnu, znači sad kad bi ja crnu odigrao meni će tati opet crvenu, kontar, pa ću opet crvenu igrat, idem opet crvenu, koliko ćemo? 1000 dolara ćemo, nemaš 1000 dolara, aj 2500, oj. Buraz, ja sam puku u ovo video, pare odošli meni pare u ovo video, a nijem puno pare, ima milion i 800, koliko već, milion i 700. A ne, a veze, znači idemo sad, molim te mi daj crvenu, molim te, znači ako dobijemo sad crvenu, dobit ćemo 5000, buraz, baj 5000, nije malo, kome je 5000, malo majke, ej, aj, molim te mi daj crvenu. Molim te mi daj crvenu, aj daj crvena, crvena, znači bila je crna, crvena, crna, sad treba biti crvena, aj crvenu daj. Ajde, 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 možeš ti i tu, možeš ti i tu, možeš ti i tu, oj, nemoj zelenu. Oh, evo ga, dobili smo, tu i tu, znači nećemo više igrati, koliko smo, pa eto, vratili smo se opet, ja mislim, na stare pare, ekstra, znači odigrali smo rulet, šta ćemo sad raditi, malo ćemo se provozati po gradu, koliko ima igrača, 250 igrača, ne, znači neću više igrati rulet, zato da ne potrošim pare, brazma, znači, otiće pare, pa neću imati ono više para, bek. Ja imam 1.600.000 sad, kako tu, aj, danas imao, ne. Milion, da, pa da, milion i 700 sa sinoć imao, ništa, opravdano, ja se zezno brazima i koliko imamo para u firmi, ma nijem, sića neka, eto veliko za Boki Escobara, da, eto veliko za Boki Escobara, brati je, znači potrebno kad se snima, eto veliko za tebe, brazir moj, znači sad šta ćemo, nećemo ništa toliko, specijalno hoću da vam najavim da opet uđete, znači sutra dan, subota, tu je svrćane sasa, znači i u nedelju cijeli dan nagrade, znači žurka, bit ću ja tu normalno, znači koliko želite ući u organizaciju, obazno mi se javite na serveru, možete me dobiti gdje hoćete, burazimo, koliko imamo slotova, imamo 47 slota, tu ima dosta slotova, koliko želite ući u organizaciju, slobodno, no. Uđite, neću vam ništa raditi, bravo, neću, buraz moje, znaju oni koji su organizaciji, kako se ja nerviram, znači ono, braću moja, šta da vam kažem, ono, obavezno, ako želite ući u organizaciju, javite se, jel gdje će tu panje, nije gdje će tu panje, ali ne vezi. I to je to, buraz moje, što se tiče ovog videa, ako ste uživali ovog videa, lajkujte ga, subscribe se na kanal, zapratite, ne sremu, imate link u deskripciji ovog videa, i obavezno, uključite zvonce, znači kako bi vam stizali notifikacije, kad izbacimo novi klip, i to je to, buraz moje, ako ste uživali ovog videa, obavezno ga lajkujte i to, volim vas, to je to. Pozdrav!